Nisha kwambia wanaume. Si ndio uni mwanaume. Alo? Ona. Hii kazara wenye mwisha anza, mie sipendi bakufuata tena bibi yangu. Uko unasikia? Batu bako na enjoy, bako na furahia maisha yao kisha naona unabaitia ndani. Unikome na ikuwe mara kwanza na mara mwisho. Ifuna mtia mo liste noir. Uko unasikia? Umutu nisimonake mu hii telefone tena. Anza leta kwa nione mtu. Funga kinywa. Wende kule kufia kule bumbafu. Anza leta kwanza. Unajitafutia mwanamke wa mzuri kisha na nyinyi mnamuwe. Dunia yale banamuke wa mingi. Uko unaona bwana? Leta kwa nione siona naona kwa hivi yule mpatiani merosi kugani. Chunga kwa nione. Yesu. Boko soma kwa naongea na papa. Yes. Abako sinjo. Sinjoi nimero ya papa. Sinjoi nimero ya papa. Mango. Make we haone gisi nimero hii ni jina ya baba. Sasa tunafanya hii. Mimi uniambie mzuri. Juu mimi sio kama mimi rafika kwetu. Unaona gani papa? Papa huyu soma. Muna kwa ona mawifu za werewere zimepina kwa ndani. Ona. Hapa tushabiharibisha. Tushabiharibisha donc si niko mpenzi. Maana hapa mimi umeniletea kwetu shida vraiment. Problème imekuwa si